Challenge rwnani phunuk se. Muktwi rok kogwi thangkha. Hwnkhe tak chabma loge loge no bo twi twlangwi thangkha. Ekkebare muktwi rok kogwi kha. Hwnkhe. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Haino hai lamsogo YouTube channel o Mister Tiprasa. Hwnkhe tini nong bagwi haino hai video interesting tu phaijakha. Kaisa toktwi ni challenge, hwnkhe 5 minute o 10 ta toktwi chana hwnwi tini o jaga Narwai Motom hwnwi phaisuk paijak. Bo sinimung tar di hinwi sao. Mane bo phai tongo tabuk chana bagwi already sok paijak. Hwnkhe norok chaphuru nukgana bini mung rok to saliya. Haiphano bo mane 5 minute o 10 ta toktwi chabwi hwnwi tini challenge khalaijak. Hwnkhe norok naitongdi video se sa start khalaina tamo. Start khainai. Testing. Onek chai tongo, 10 second wngkha. Tei video choli tongo, norok bo nukma khna. Norok bo nukma khna, bwswk second. Tei yang bo phunukgana, chanai bo. 30 second wngkha already. Minute o duita jeske phano pai nango, bo paina hwnkhe 5 minute bagwi. 1 minute karna kha, tei bisi kwrwi kha, tei norok nukma khna. Onek khaske chai tongo, video onek interesting. 1 minute 4 second, 5 second already wngkha. Bo chai tong twrwk twrwk khe chadi. Twrwk twrwk khe chadi. Time tongkha bwla, 2 minute se kaya kho. 1 minute 30 second kha already. Norok nukma khna, cameraman no koina minute kisa phunukdi. Minute already aswk kakha, norok nukma khna. Already chalung tongo, tai phano thangya. 2 minute kai thangkha already. Tai 3 minutes. Tai toktwi tongkha bini ro, tai ek, dui, tin, char, pas, yang ni soita. Half half sajak. 2 minute 23 second already wngkha. Bini yago tai bisi somoi kwrwi kha. Ang interest nangwi tongkha na belai. 2 minute 46 second, 3 minutes wngna nai tongkha. Tai 2 minute ni bisingo bo pura toktwi paina nango. O piyang ni. 3 minute. 3 minutes kai thangkha. Tai 2 minute no pura complete khai nango. Hwnkhe no champion wng sini bo. Norok bo nukma khna. Already video chalung tongo. Tai bini ro toktwi tongkho. Ek, dui, tin, char. Tai pasta haino hai half half chajak. Hwnkhe bo twrwk twrwk khe chai tongo. Time to tongphano hwnmano. Tai 1.5 minute. 1.5 minute. Hwnkhe norok nukma khna oro. 3 minute 33 second kakha. Tei paina hwnkhe kisa taratari chadi. Daijak tingo. Challenge rwnani phunuk se. Tei 1 minute kaliya. Tei 40 second. Last, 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 tei 20 second, tei 19 second, 18 second, 17 second. Tai 10 minute, tai 10 second. Tai 10 second. Okay. Enough. Enough, enough. खत्म। Hingke bo norok nukma khana 5 minute o 10 ta toktwi clear khaisika bo. Hingke bo onek kosto wngjakha, muktwi rok kogwi thangkha. Hingke tak chabma loge loge no bo twi twlangwi thangkha. Ekkebare muktwi rok kogwi kha. Bukhukni bo norok nukha na, haikhe phunukmani kisa kisa bo auto chamani tongmani no, hingke norok bo nukha na. Mane bo sosi de chai mankha maya. Hingke norok video bahai nangjakha. Tai like, share, subscribe khai ta pokhe video kani kwcharo haino hai ma sao hingke norokno tai sini omo hai video kwtal kwtal naina bagwi share khaidi kwbang kwbang khe tai chwngno chajakdi support khaidi. Mane norok joli tongkhe to like rok khaiya phano tongmano dislike di. Tei chini channel no support khai tongdi. Tai je video kwtal kwtal challenge naina muchungnai rok bell icon click khai tongdi aswk video aswk paikha.